Каз бирде кейхе олгон салхыр кырчанын күнсерин көрдөрү бутукка да тугунан да кемнемет үрдүк жол болар. Келеңе саларга лохпут хамыта медицина балысханлык сайданнар ие ага боларга төхөнөн эпитнестектик. Буланнан ылсарттан түрүү робот дробиота тутулуктагын брастар өрүү бийе касанаталлар. Үтө күннөн күндүк эрчер бит, онан бүгүн биеги бир ситим ие онна ого дробиота дентула кепстех бит. Дойдубутугар үйнер сыл же керген сылынан билдирилен кепсети бит солтата казды бекулатар онан болгон истериң. Онтан бери бит иккис чахыгар ахылык көмөтүнөн үгүс ырылыры тумнукка сөбүн доробай ахылык бу эмп боларын тухнан билех бит. Ону теңе ого ухуннук сөтөлө аспат боллагына массаж көмөтө, ого массаж уратыларын, кандык немалары сөбөлөтөн баран тухныкка сөбүн биякаме специалисттар сэргектере. Онон бүгүнкү студиям темелерин санаттым, төлпөнүм номерин санатыкмын барабын 9914-279 сүрбекке 612 эрүү боларын курдук, сурян келекатын сөп бекаларынан корейдокпут. Онон бегинин бирге бол. Республиканская больница номер 1. Национальный центр медицины имени Михаила Ефимовича Николаева. Это уникальный больничный комплекс, не имеющий аналогов в Сибири и на Дальнем Востоке. В центре трудится 2966 человек. Из них 730 врачей, в том числе 107 врачей хирургического профиля. История медцентра – это прежде всего уникальные операции, необходимая материально-техническая база и, конечно, слаженный коллектив талантливых хирургов, врачей, медсестер, которые готовы в своей ежедневной работе применять передовые медицинские технологии. Бриллиантом здравоохранения республики является современный кардиососудистый центр. Хирургическая помощь оказывается для пациентов всех возрастных групп, в том числе для детей в период новорожденности. Сегодня в Национальном центре медицины внедряются сложнейшие видеоэндоскопические операции. Развивается эндоваскулярная хирургия. Национальный центр медицины является учебной и научной базой для Медицинского института Северо-Восточного федерального университета. Работу медцентра невозможно переоценить. И сегодня уже невозможно представить здравоохранение республики без ежедневной работы якутских медиков, которая не прекращается ни на минуту. Күндүк эрчер бит, бүгүнкү студиям күтүлөк алжытарын билгендери бен Татьяна Юрьевна Павлова, Михаил Ефимович Николаев атынан Национальный медицина кинин перинатальный кинин директоре, медицина наукатын кандидата. Дүгүнен. Дүгүнен. Саргылана Николаевна Алексеева, неонатология көмөтүгөр директор Солбиачта, медицина наукатын кандидата. Дүгүнен. Лидия Афанасьевна Филиппова, репродуктивный немалар отделениеларын акушер-гинеколог бараха. Дүгүнен. Юлия Анатольевна Донская, акушерское физиологическое отделение, акушер-гинеколог Браха. Дякую. Валентина Николаевна Чичагинарова, медицина-психолога. Дякую. Татьяна Юрьевна, эгиттен сагалыктын баарын кепстини. Бүгүн биги бу ие онна огодоробиятын тулатын кепстерим нут бары. Бу эги салар перинатальный кеңейтеттон кандык түгөндөргө кимнекке кандык көмөнү оңорору онуто сүрүн салгыт сарукут багысты бияктан сагалыкка. Өссө бирде төө күндөн күндүк көрөтчүлөр биги перинатальный кеңейт бу этилдибитин курдук республикадагы бастыгы нөмөрдө балыга хинен үлөлир жоңго сергеган медцентр ден билдер. Бу улахан элбех кайыскалах балыга болар онун биги балыга кеңейтигер перинатальный кеңейтигер бу республикага устук онна устук диагностах, онна ырхан туруктах ие болар жакталар, онна саңа төрөбүт оолор кирелдер. Ото бары билергит курдук бу жакускай корукка кипиринатаны кийин бар, ол гынан барын би иккен тебистеңник үлелилдер буатак, бияха маршрутизация ден бар, онна бу женская консультациялар жактар онна
оготургуттан көрөннөр, показаниянан көрөннөр, бу ики центрге ыталар. Онтон теппитим курдук самый устуктар бияка келелер. Тогу жете кати бие элбе кайсыкалак балыга бытыгар, улхан да жоңго саңа төрөбүт тоголорго биеге бу балыга быт тоо бар, бартын ресурсун туттамыт, көмөнү сөпке оны бириметигер оңробут. Оңрор кыктак быт, биеге үлөхеттер бит перинатальный кийин үлөхеттер оттон бу нэхэлиэннага үрдүк тамнах, үрдүк качестволах, саңа нийманы бартын туттан түннери күннери үлөлиге жаллар. Би хамыйыттын ол токпут сылбыт хорупбут ол, жактар онна бу ого дорубетин тугар каллан үлөлиге жабыт. Атабы кеңетер бу келеңге салларга китбит ханга немалар баалары болуу, медицина бурдуванилара. А тут и бастатан туран немалар нелерне менсе кырдык ти маршрутизация тугунан бу нэхэлиэнне кырдык билигиннерек пин магарабын. Хорок жөннөр үйдөбеттер бу бихи тога куаракка оголуна барыктаакпыты бээбит төрөбүт дуйдубутугар оголуна укпутун магарабыт деген дийлер. Онтон ти маршрутизация деген опциянынан бу бихи республика бытыгар 15 жылдан үлөлир. Бу акушерство, гинекология, онна неонатология профильге хамый бастыкы республика бихи келер бүппит. Эти маршрутизацияны, эти боллаганан жактарга онна ого көмөнү оңорууга качествону тупсарыга бихи иннек маршрутизация оңолдубута. Вот ол онун хибестен оттон республика родильное отделениялары барда 3 күн группага каракысыбыттара, бастык 2-8 группа ден аны перинатальный центр хамый үрдүкү тахымга турар, тахымнак балыга болар. Онтон 2 тахымга бир республика бир бесире родильное отделение кирер. Ити Алдан, Нерингри, Мирна, Ленск, онна Покров скороттар родильное отделениялары болалар. Оннак балыгалар бастык тахымнак балыга болалар. Оноттон онна ити ие болары гыдыр жакталар женская консультацияга учокка турдактарынан барларын эме 3 тахымга араралар. Деп намага кутталлах, орто кутталлах, онна үрдүк кутталлах, эптер рис денер. Оно ити үрдүк кутталлах оголнолор бар, үрдүк кутталлах, онна орто кутталлахтар барларын жокускага калабыт. Тогу жетекке ити бары билерге курдук бир республика бут наха улахан, солбут испит наха уустук. Тухамете ти жактар төрүүлүгөр махуктанаганан бихи түргенник сохал көмөнү жокускеттен тиен кыйын көмөлөспөппүт. Ону учуттаамыт ити билигин эддетине агалан итинник ити жактар төрүүлүгөр мандык эддеттен тухара куттал бар боллагана ол ону херетер үлө курдук болор. Эп онна ого эме тухара диагностаах боллагана эбетер ого эдде суругун ине төрүүр боллаганан эмие эрдетине ити перинатальный центрге агалан төрүтө хатыйбыт. Олиин итиндик маршрутизация кийинен турар, онуттан ие болар жакталарга барларга бихи баарар үлөнү ыйта хатыйбыт, ону билигин атын нэхэлиэнне атын араңата сөчөйдүк өйдөбөккө хыдыр. Билигин ие болары хыдыр жакталар хине дүлдер, онтон бу нэхэлиэнне атын араңата мен өйдөктөк бииги билигин бу төрөөхүн агаян хер дийбит, ол гана баран бии бу төрүү жакталарга хөпкө качественный медицинский гүнү орукта бит. Улейм. Онтон бүгүн же бир атан хамый хүрүн токтона хартеме бүтөтөн иедоровета болар булади. Бу иедороветаттан огодоровета мелок багытча хетим яктен дилерже. Аха, этине кажа кассастан кассас кедери оголнор атан сеп денерейду кайдакту аха кайда буланык канадан. Аха, тон эти оголонуна ме каянда буланык канада. Эрде төрөөхүн онна коют төрөөхүн хотчу тохуу. Жактар да дору буетигер огого даганы. Хамый табгастаах сүрбеттен 35 саа гырлы. Эп онтон ото сүрбетигер лы того дибити того дитека жактар организма сө сите сайдалик онна төрүүлүгөр эме махуктанын сөп. Онтон жактар организма хин бир кырджар олиин 35 кенниттен төрүүлүгөр эме табыгаха хуук төрүүлүгөр осложнениет элбен сөп онна холубура ти огото сайдыта тох порукта кыйын болон сөп ити 35-тен таксыбыт жакталар бары генетик консультациятын агалар ити мээне бутак того жетекке уже ти наука доказтаабытынан
А тут без кенеттен оголнар жакталларга эти врожденные пороки развития плода ден ордук часто такой. Альбахты костер. Олигенеттен мия учет тохтарын надо. Билинги бремя холубрати бастан юренеби тюлеливит карьера гостовут теннер. Хорох жандар нха ухатан кибеллер эти хастарын. Онтан кенники волланын кыян уже беременный да болбаттар. Ондук түгендер мен халбахтар, ону Лидия Фанасьевна жүйеді карьера тетеманы, олен беременетігер түрір олыс солталақ. Ретоқтан сағылықтағай, Лидия Фанасьевна. Кергеннелер, яға болаларгар, қаяндағаны предгравидарны подготовка ақтақтыр. Ола бәтір анализ тұттыран, специалистар ғаджан. Бастадан тұран, керанар гинеколог біраз клонотерапевка дияқты. Гинеколог біраз кенеқі ВИЧ анализтарға, ИКХАН анализтарға, сифилис, гепатиты, ұтар, онна инфекции. Узим алава таза ағар, цитология анализ қаянда тұрылар. Эти хлора намно тугары калакалак параларду, эбеттер барахтарынан. Планирование именно предгравидарная подготовка болнаган. Эбеттер бәлемненнелдер ия боларга. Ияга боларга бәлемненен, те опция анализтар тарахтахтар. Ол кәнеттен специалистарга хаджақтарын хап, хроническая гарыларын амтехтарын нада, қаянда стоматолог бар, хаджақтахтар. Отан, эркихи дарубиятын хабара хайдах, түгін бәрекілді? Эркихи дарубиятыгар болнаганы. Уролог біраз тем бар, кене уролог біраз кәдейін әменник анализтары тұрттыр. Сөп. Онтан ете, чақылыбыра оғы түрі өте дей, кенені бастан неонатолог біраз тұр көрілдерді. Ете чағығар қылыбыра кәндеке тұх ұларилар балылары? Беге андайды медицина хайдытын темпат намбара не хабит. Ханга тухамет тух улари бу методикалар гулари бар болады беги бартын киллери не хабит. Онтон технологиянан эттяқа баллағына ди оға дөрәудің күтары білі сурфактан деген киллері бітті. Эдді кемін енгене дөрәбіт оғылырғы. Ол тағынан бу Малозива беги оға дөрәудің күтары еттін ламмыт бу оға аяғыр құдан бері біт. Эти не мен Хеленияға дейкпен бағарабын, бұ ағылық де, онна бұ ғамбастығы оға яғар керер қолыбыра ие үйді олық тәқтен. Онна бұ түгі тұтаған жақтағы жақтар. Бұ оғытын балтыратыдар, екетігер дері ағатабын ден, бәйім үппінен ағатабын ден ғылла құрықтақ болықтақ. Онтон бұ аппаратура өттіптен көрді қотын күшін тыналарғыр ғырқан болар, онына бігі аппаратының көме бері біт, сұрфактан тағынын ол аппаратының тыналары біт, инкубаторға ғатыры біт, тоғой тәргіне температуратын тұппат, кәмененені түрі біт оғы. Онына тон, ғамы бір түгеден семейна ориентированның ден жекерген, бұл оғыны хитері, бұл инеетін егер хите аспатағын түрен барын бұл инкубатор ғытын жонын келдерірге. Эпидемиологическі ситуация әтенге болынағана, бұл инеетін ағатын оғыға келдері ғатын. Реанимацияға ғыдыр біремедігер. Тоғын етерген бұл ине оға бетін микрофлоратын бұл оғы беректіғ. Оннатон сайды бұд кәмінен ден білген қатшыстываға ден бары бұд. Бұл тұна қарақалын не бұл баққа, бұл социалына адаптацияланан ұлы ғорты көрі сетеген обществуға тұғалақ боларын тұғы бір. Үлі қамнас реабилитацияны келдері бейд. Онна гипоксия, асфиксия, внутрижелудочковое кровоизлияние, ден ырахан бронхолегочная дисплазия, ден кеменин нетерябит оғыларға инвалидизирующие ырылар рөкетчеті ғатывыт. Оғеті неонатологический скрининг тен барды, еті неға қолары бұ кәлінге қаларға әлбәбіттен. Бігей баланы бұ Хүрбе Үсултан национальный проектынан здравоохранение ден проект чечетінен расширенный неонатальный скрининг ден республикаға керен тұрыр.
Ага. Бо скринин бы была на урод постане ки ирыгате, и ки тенчал тахал гадере, дон, и ки тенчал тахал тан бухал гадере, хюрбеюсал гадере без ирыгате, билигин была на отут алты ирыга. Ага. Бо без ирыгат была на Антон нигледек сюлере билере было адренально-генитальный синдром, муковисцидоз, фенилкетонурия, врожденный гипотиреоз и галактоземия. Это генетические ырлар болды? Ага, эти бес ыры Уркуттан бар, холовыра. Билеген баллағына үс қанисқанан бар. Наследственные болезни обмена, спинальная мышечная атрофия и иммунодефициты дед. Бегер республика, тоғуан ағыз бірген толорон ер, целевой показателерін толорон ерлер, онна ретестен. Бұл бастықы ұпыт қанымын бұт, были промокательные кумага каннеры. Охот или агаттен, а с капланы ламмат итабут. Олон кай бут ретестинге кюхюстен такка кюрдевиттера, олон итаммат пока билеген бир иммунодефициты билен оларобут. Бу ме профилактика. Республика дюненне. Республика дюненне, где показательлеры тебе. Потому что медико-генетический центр беге киммит ихигер бар. Сэ, онтан ите арай ЭКО надо было, пара ларга, он ухожа репродуктивное немалар отделение ларга мягкалерди. Репродуктивное немаларга было ЭКО кирер, ЭКО ЭКСИ, программа отложенного материнства, программа с донорскими материалами деньга, была это донорские ациты, ЭКО с донорской спермой, внутриматочная инсеминация деньга бар, стимуляция овуляции деньга. Эти немалары барытын беге отделение вот егер отделение вспомогательных репродуктивных технологий он работает. Олат аттон показания бар боллағына? Показания бар боллағына, ага. Вот эти бесплодие диагноз турар дегілі бара, эти қандық түгені турар? Бесплодие диагноз болар, эрке онна кәраңар, отут пес астырыгар, керанар отут пес ахагарлы бир сылларын барын қат бол батағына, онына керанар отут пес ахаттан үрдік астақ болағына алтай тұхары беремене бол батағына. Алтай? Алтай тұхары беремене бол батағына бесплодия диагноз тұрар. Юрия Анатольевна, кәлінгі сылларға бұл оғы түрехінің өтін көрдері үтін кейінгі дегер білгендері қатты? Отын сүтігіл үтегін күнді көрәтшілер. Бігеге кеметер бүгінгі күнге 2-тігінші 794 түрәуін болды. Именно түрәуін. Оғды оғы санынан ақтақ бұтына 2-тігінші ағы сүйістен тақса оғы. Бұлырын сүрбек кеғыл түмігінен бігі кеметер 3-тігінші 794 түрәуін болды. Отын республика үрдінен, опсынан Россия үрдінен түрәуімет лапа күтчәнір әр, сылтан сыл күтчәнер әр. Сол бар көстеде. Сөп, онтан те, ие бұл ачыларға жай ән акушер-гинеколог бір аспығытынан білерің болу, ұрдық қанының диагностар, қалғылар әлбақтары? Отын білден тұрар, кеге барда мұз дұровай бол бат, беге қада аны оның жақталар балылар, үксілері, бейлері МТМТ-ах, Уркаттан Надыйбатах ғырылардақтыр. Хронической ғырылардақтыр. Ага, хронической ғырылардақтыр. Но үксін бігеға, те бігі көрер бүтінен анемиялар әлбәқтір. То есть, үшөйдік ағаваттырттан ең тақсара болу, анемия, бүр, хаба, бүр, хаба ғырылары әлбәқтір. Оны бұ кәлін болағына, эти хан батағының ұрылары әлбәділер, давлениялары әңген тақсан деп рекламсиеден осложнение берілдер, беремене болықтырыны әп. Оны өсі бір түрдіс тоқпыт, сүрін тоқпыт гестационный сахарный диабеттен бар болды әп. Ол ата именно беремене болықтырына сахардарын уровен сахары үрдір. Ол ата әрде е болықтырын именно сахардара нормаға хаджан баран, Оны кәме болған сөр. Аға, норма ғыджан барын, именно беремене болықтырына сен бір организм қайыр болады. Әлбәқ олар ені көсір? Әлбәқ олар ені көсір, беремене бол бұт жақтар. Олеген болағына әтеннек олар елар болалар. Ол бұла тоқтан астарын көрім мәттіріттен білейін аспыт наға олар еді ағайды. Әте фаст фуд, еңен рас кири астар әлбәқтер, да натуральны аспыт атчан.
берен олиген итинтен тахсар. Ты гастаху тахтары не хелдер? Гастаху тахтары, эти фастфуд, были жареные, дельбе были манны. Арыга бұспыт астары еңен дәлбел бағай етақтарына, хим бір барта канцерогенна ол жайар. Ол жайын онынук ғырылардағы әлбәділер. Сөп, Валентина Николаевна, әйттайдық барабын, онында бұл елға чағығар қылыбыра, ие болар ғабілемнелер жақтар, онатан аға, әрке әме болла әде білден тұрар, қайдақ білемнелекті әқтарей, ой елға түтті? Ой елға өреғін ұлынынан көрдіққа. Я был он бар, жақтар онна эркеге, бастыка очерет бәлерін ұлынылары болықта. Бәлерін ұлынылары? Бәлерін ұлынылары, ол тұгой ден вопрос дейін кәлерде. Жаны боланы мен бәм қылбыр балы ғадыр кірбіттартан, ең қылбыр тұқтен ұйтан. Әге бәғдің түхі ұлына ғаты, қая ты ұлынан бәбі бұл дейлер бұл. Ол тұгой алады, оны бәбдің ғай шүндік таптыбы, тұбастыбы, цыналыбы, бәбдер мұны тұғы барырдың, бар бұппытын ұлабы деген дейлер. Аха, чайты барда сөп. Ол күнан баран, бұл ғамай ұлақан қылбыр бәні таптағын, ұбастағын, цыналағын, оны бәні бірісті күнаған ден бар. Бірісті күнаған, оны мақтанаған ден бұл. Бұл кейеға ұндық бар боланы эпикалы білін өтшілі жид гармония сабой и сакружайшы сүрдой болар. Өтшіні кейе бәдігер біле ғатан бірісті күні оны мақтана өрінлігіна, кені болағына тас әйгетін күтті үші сығыннақ болар. Оның құғаңына түшпәт болар. Оның бәу болады. Бұл білген күлгіз тұқты болға барауыд, ол көнді қайрында салғық бұд. Күнді көрешілер бет, студиям номерін хантабын. Ағыз 914-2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 -
Михаил Фимич Николаев атнан перинатальный национальный медицина кинен брастыгнен перинатальный кинен брастырыл жытылырылдыр. Горячуда бит итылыргар тохтанағы қайын дарабаларын оғы тоғы кейнегер эрлен эрлдері идей сөрін түрюеті тоқтан болар еден. Горячубден тәйір кеш. Идей сөрін причинада тоқ болын хөп гипоксия еден. Онна оғы біле ағыры мүгістағынен. Кинигер эрилен сөп. Отто тегі құттыла хоқ, қолбұран ған бәқті көнна қытанақтық эрилі бәтақ боллағынан құттыла хоқ. Бұхарылар болады. Сөп. Өте күннен саңа төрәбіт оғы әте жылту қалыр. Әте түхөр әмтенәрі, оны дұробияға түхө құттылағы. Отто беге бұ хақа омығығыр жылтуға частаты көстер, Хембер арангстыйер, оно кемин көрүк Канада. Үс суткатыттан арангстыйен, икки неделе көрдүк жер. Онтон икки неделеттен ахары барыр болгана, уже браска көрдүрүн. Бу мана ие, оно ого группа крови риз фактор дженерит көрүн. Не комплексне бахарыктах. Не терапит бейте ханатыттан лан лампаны анан оно эмтенен барбат, потому что жылтухан эми арастах болар. Причина татым. Ага, причинелері арас болуын сөп. Олеген специалігі кітті консультациялағанары. Отто беге кеметігер болағана қолыбыра жылтухалары наға ухабып болағана наға ойыр арансы жер болықтарына кереллер оғылыр. Бір үйдерігердері, бір үйдерітті нағары бардақтана педиатрический центрге кереллер. Гастроэнтерологияға. Өте күннен мен 2-ші сөйбе 1 сылаққа үхіз оғылын, үхіз кесірібінен 4-ден 2 саспар оғылым мұдым. Оғылынан баран послеродовай ғыз әтәркәммер Мейген Михайлова Саина Валерьевнаден әдәркен гинеколог біраз көр бүті, оны әмті әбіті. Наға чүге инекілі ақ біраз күрді бәйтін көрдір бүті, қығамнетті бәтін әр дүге. Олық істің мақталбын терердергіт болар бірастырғы, оны бары персоналға, маңдық специалистер бар болаңыз беге жақталылар әдәңе оғылынан ие болар жылын білебеттен әме қаратшы біт беге. Наға чүге істің тұлларын үппіт. Сайына Валерьевна өлелі хеджер, қаянды терердек біт, оны атын бірастырғы ме терердек біт. Алыс чүге мақтана біт. Онтон, құлбірде қастырағаны хұрғыр кесіріптен еққа. Септимата, мен мебель көрәчу тейпіт. Білген оны құлыған қатшықтағын соқ, онтон үхіз, онтон әлбәк операция болар болағынан қаяндағаны бігі перинатайына кеметігер керелдер. Оны
брастар поликлиника бар билеллер, ол показания тон, он на тон, блан бігіт нам біяха барларының долларлар. Он тәте анал байына жүйе күтілақтарын кіргеттіргер ме бағар туспа анал көме бар болы жи, еті чағыр өлі ағат қайдақтар елді. Еті чағыр мұланна, еге бастан тұрын бұ ие болар ғыр күгі күтті жақтары күтті көпсетеп, онна кені бұ истұрғынан күшті ақсан ағлақ боларын терердір көлелі бет. Тоғы деді қына кені бұ кен күйарға, кені бәдер кен күйарғыр, кені кейін боларын әді ұқтақ, онна кені сырды қатардығын кергеннен білі күттіңға келдері ұқтақ. Ол ғамай сүрін ұролы олонын ұқытыр. Тоғы деді қына кені білі балыға керін бәді итак, ғанада дүйен қалым бір ғыр ке, бұл кергеннен күтті көпсетті ғана қаяды ғорден біле кепсетті болы ғырайын ұжы мәуеніттен көрін әркейті долғы бадын күрдің. Олады кені күштәқ, кестелін күш болы ғыржын әме білеқтәқ. Тоғыды тақына оныра ғыржыр жынлар бұд, пе ғамай көмішкәтшілер бүк болалар болады. Бұл мен үші әйбін доғыр наға үші қата болыға келімін растырға мақтаны бұл, негенден бұл оннық вибрация атағыстаны кені оғылыныры дүші болар, кергені де ғыржыр олығы үші болар. Онда те кабинет тағы дегетчі, раз немалары тұғанар бұд болу? Раз немалары тұғаны бұд, случай түгілті рағынай болар, олыны болғанытын көрімміт, бұ әрде кеметтен әрде түрі әбет оғылары ең күтті өледі бітігер, бұ именно ұлыны барықта. Бұл долгуян қалын, айманан қалын, қарын өттігер баран қалын, жабы мен бұрыдағы өппенеген денге керен қалып жақтылары күтті, елері күтті өлеләмін. Құлы бір кенлер болғаны, бұл біремені ұйпаққа оғыны білеген ұлыннанлар, бұл көп күрады олар, намен оғым әбіттенлер таптанлар, ол тапталарынан кенлер күш көме болылдыр бір астырға. Оны білі оғыларын арен берілдір. Тоғы дедіғы ие оны оғы хен бір сетімді, ие ұтыр бола оғы оны бартын жұстойдыр. Олхан ұтын түгенеттен көрін арағынай үлі ұтылдар. Оны бәуіладе. Бұл әтші білі оғы ие оны оғы тұруға әдімді әқтір дейдір жі. Оны дейді ие үйтін туғада ден оғыдар өбетігір. Еті жағығыр. Ие үйті ұттың айылғаттан бірілі біт ағылық болдағы де. Бұл маны иелер бастықы үйдірге тұтуғалылар. Ұттың алты үйдіргер тиер ақсана үссі күтшір, бес ағыр үссі күтшір. Ұттың анығы үйеға бұл бейі ағылық бұт наға оларен тұрар. Келі бұл жүгіз дөйділардан жайы наға әлбек болды. Дегенден төрт жүбітінен бірілі біт ағылыққа ғыджар болақан дұрубиян қатшысыпыта бұдан үрдік болар. Тоға дәрінген үйін әйлен үксе өйдері болуды кейі ала ағылықтан тұтылықтақ дейін. Онтың бұ үйі үйті ұлық қылады дейін ұлық шүнкен ұлыққан болдаға дей. Сыстығында қырылардан көміс күйір. Аны бұл жоқ бар гармонын, бәйдегер бар гармонын оғытығыр берін, оғытын тұрғын үрдетер. Олық қытардығыда, құлы бұра, түргеннік ұлатыры, ұғына, яғына, құлы бұра, кеменен сетігерігер, мен ұлыған көмелі ақ. Мейте бұл ортодой дұға, құлы бұра, генетикадың бірілді біт, айылқаттың бірілді біт, потенциалын бардың туғанырығыр. Тоқтыққа өбі IQ-лары үрдік болар мандық, дөз үтінен әнші бұта олар. Оттан ғамы тұға кейі кейіте болар болдықтыры де. Кейі кейілі, онына бірдеріттен үкетігер дері әмтірбет, ие үтін ұла ғыджы бұт, онына бұл процесқа ғыджы бұт. Оғылар, сөйтеке олығы арас қараңа да ғырдық төрт түтін көрір болалары біт. Онына мандық депрессия егінден білі қараңары тұрыққа келбеттір. Онтың түргенлік білі күғыран қаян түрге ғаңыстып таққарларға, таққарға өрін әлдір. Олық арас түгеннер дәқтенге. Ие әтінен өретер дейіні бұн, онына аллергия ұрылты неген бартын олық профилактер өйдір, қарыстыр, онына Құшы түйі қылыларынан әмтері әдіқтақтар болады, өтті? Кесі әдіртері ең үйті ғыджықтақ, но
алтайтан прикорм обязательно брыхта. Прикорм нет, были эби халык. Эби халык кит бетагана, она ей утене хаджар огоме хаджитогох. Ага, эти анимия денырылар онтан барандар. Ахалка, эти ин кит бепаллагана, отчаона анимия. Сачитогох. Ага, часто тух үддем береш. Короче, ребята, сори, яллар. У тебя кондиент, келен, хер санга чолдан. Мен ото тек кисас тахпын, оғылыма тоған бәхес сыла болла. Икита оға көп бұта, ол кені хатана оғылыма көхіл сылжабын. Қанна тиекпін наданы еден. Сөбекер дейші. Тінне, бәді олырар серігер поликлиникаға тиен нады. Иті, бұй отделение вспомогательных репродуктивных технологий, қаддақ ұйтар бәрәдеге, бұл женская консультация, республика женская консультация тым барастары бары білелілдер. Білеген ол үрдеген түргетен тұрар, поликлиникаға обследованияны барақ сон, бияқа бұл тұққа ұйталар овырдығы, бұтшығына онына специальный обследование барар, онына де показаниялақ болдағынан уже ЭКОға барар. Показанияда оқ ЭКОң ғолды бат. Оны бағар қанды кірі кірі причинаттан тұтылыға жары болу, кірі әмтәхінеген ананнағына бағар бәді беремінде болан қалыншы өмесіп, оның түргенлік бірағығар тиен көрдірінен консультациялынан нады. ЭКО тұғынан алыс өлбек өйті кетбет, сахаран баран оғылыныр дақталарға қандық немалар балылары ұқылырады. Әрді оғыты хуға бет. Олары састақ шөшаға эко көңіленерді қанна дейін нарады. Отын састақ ден қыз... Сағын сөрі батақ қыма еғейін. Білген олған сағыттан бігі сағығар тұқтаға бітті. Тұқ гормонын уровениттен тұтылықтақ. Гормон уровениттен тұтылықтақ обследование ағар. Онына болағына донорскайда программан тұғанын әп. По показаниям, опять же. Бәтін қолыбыра гормоны намығақ болағынан, донорскай программаны тұттан кене қолыбыра оғылынар күйіқтақ. Оныттан кене қолыбыра де беременне егін болағына, хем бір ұттан бігі сынтыр бітер оғылына кәлдері болы. Әме уже үрдік құтталлақ риск. Төрден ағы састақ бін. Төрден ағы састақ бін. Уже хен сағар бік кейі болар болады. Шанс бара болу бағар, оны хим бір бір беккелек қанады. Мандық кейе қыранның өй, мандық оларын әппет, индивидуалына бірдеті. Қаянды приемға консультация қаджаннады. Отеті партнерские роды деніме программы барды? Партнерские роды ден бігі қолу бірді, бігі декаргеттер біт, бәлерін тұқтарын... Пациент ориентированы стені бігі центр бұдығар келдер үрдеті қатамыд, келдер біппіт, қызды қыл болла. Қыллата де партнерскі роды ақсана білді тұрар. Жоннаға хөбіләді, бі қолыбыра карантин еген хоқ боллағына байпит показания бігі күңілі біт. Оны керенлер, кәргенлерін күтті төрілдер, бігі үлхеттер бітті наға хөбіләділер, енлік кәргеттерін. Қолыбыра ол кәргенер әдем болтақ партнерскі роды. Ол иеті болуынсы, балтыта, жия, бәтір, чугас подругата. То есть, кене чугас кейті болар. Оны күтті кейрен, ол чугас кейті кенеға психологической көмі болан, үші бәді қоғылын олар. Онына де бәтір әттір үйрігер болтақ бігі кесірве сечене қолыбыра де әлбәк жақтар кесірве сечене барар, ол онына меті кәргеттерін келдер әбіт. Онына оғылырын ең көрінлер, оғылырын бәлерін төстерігер ұранлар, наға астыналылар, өбілілдер. Сөп, мақтамыттар, әме әкотынан әйіппіттар. Так, сөп, чоғына жай білеген, Ие боларға, ияға боларға бір словия бәрі біттеққа. Сәпте бітті, бәрі түйімақтарға, олыс жүгейдік көріністен бір немалар бар бәлілері бітті. Оныттан көрәтшілі бітігер жа өсті төгіл қаз білдегіт, специалист бұғытынан жа сүбәғатын, сұрғығытын берігіт болылар. Қаз білде ие болан бағырыр қысқа, жақтарға. Мен сана бір... Әтеқпін барымын тұқтен, кеге бәді істіргім тұта жықтақ. Онына қаяндағына тапталынан олар ұқтақ. Бұ кене тапталынан олар болағына, кене ұрасқа сұрдыққа тардығар, онына білі қараңыға ұқтан қалбады. Онын бәғатын ұбасты, тапты, бұрасты ғына, онына мақтан өйерінің, өтшан әйеға атын әйкелер арылдықтырам.
Казбирди, оголном барар, джекергенге, каяндагана, ия, ага, жалон, билергетигер бараван. Татьяна Юрьевна? Тумим бу, бем, коллегалар бар, кыттыган тураман, тухтин, этияқпин бараван тухоглан. Огону, олог кырар дагаттен, кыз дагу болдун, ол дагу болдун, қырыстан итияқынады. Бастатан туран дарубиятын көрін, кене таңнарын, саптарын, ахырын, баратын көрін, ия ага боларга белем гына итек кынады. Онна тон бу республика бут көрөтчүлөр яр параларгар дарубияны багарабыт чеген болун. Көрөтчүлөр бит итилгар эмне токтана кайын ол сабак ити келбит. Өтө күндөн билген ке сереп албакты коңгулдар деп терсе. Онтон урут кайдак огулдар болу экен эмне көрөтчү синтергер. Оны те ого арастайдагына ие утун ие үйтін ердебеттер дойын айтар. Кесарев тұғынан әппеттем де бастықы. Оттан кесарев бұл кендеке біремеған аға показанияда әлбәбіте ден еті оғыну сөпке бұл біреме түріттен оғы тұғығар показанияда арылдан. Еті білген кесарев сечене әлбән тұрар білегет. Ото бігері республика бұтығыр бұтақ бұл дойдүрдіне, аңдай дүрдіне дән тұрар, дұрубай оғыны түрі тәріген. Онтан ұрық қолуыра қайдақ түрігілері бітер ден болағынан, ұрық күні олан көрді қоттан, оғы өлері дәлбек, жақтар дәл өрі әлбек түрігілерігер табылды баққалар. Олген білеген аға. Олану эти сәретен энлік үлі барар. Дырауыларың, мен барашқа өлі елі еден құшырқа олақан мақтал бүн тердебін, оны перинатальны кейін үліхеттерігер барларғар наға қағамнелақты күлелдегіттен сөх бүтім, онына бағарабын перинатальны кейін үліхеттерігер тұс олақтырғыр табылдығыны елерігер үрдік сетейлері деніме мақталлақ күрекші сүрер. Өтіктабылақ жұттар бұд, жәбігін келен ұлыс жүгінді бейхасы әрге әбік кетігер, жамутығыр сөйбема бол бұқ күтігер, дірін мақтал бұдын терді бейт, ұлыс мақталлақ ұлаға тегер, өсі төгіл үрдіктен үрдік сетегілері бағыра бұд. Онына көрсе қадері дейбіт. Қадері. Қадері. Ол кенден салғығы бұд, бейіғі салғы оғыну бұл ұғын сөтілі аспат болығына қандық неманан көмеліғіктің сөбейденге специалистер сөбеліқтірі жолан үлбен үлбейт ұғынан бар болуға. Күндік әрешілер біт әйге дұрубияның лақты ғырта салғанар. Студиям үкес чағығар ұлжытыпын білейінді рехпін барыбын. Лев Николаевич Васильев оғығы массаж специалиі. Оны Иван Алексеевич Амосов әме оғығы массаж специалиі. Кенлер болығына республикатияғы дұрубияның қачықтақ оғылыру реабилитациялыр кен үлігеттері болылар. Өте өкінді. Өте өкінді. Лев Николаевич, жән бігеқа бұл опсай массаж тұғынан көпсек кәлдіңді? Опсай массаж күр бөлі ғаңа түрәуіт оғылыр тұстарыны көрсәр күмін. Бағылысты жек әпсәрі. Опсай массаж жән түгүй кене қандық түгенге тұтты олары? Опсай массаж жән мен болан бөлі
кыра олар кеген кепсивим бүгүн. Лато кенер төрөн баран массаж хагандар үсүйдөрттөн аны алтта тогуз мун үсүй болуп ала массажтанар. Опсай массаж деген ого олус тухалах ордук дуровойларынан качыкта оларга мелкой моторикалары онно эле тутар хабар жогурдаргар бычыңдаргар онно иммунная система нервная системалары тухалыр ордук. Күндүк караштар бит билген сюжетти кырын харыгың эре эти массаж тугунан багыста кылбаң. Күндү терапевттер дурап алган. Бул реабилитационный центр массаж реагон Илефникович демин. Бул опция массаж караокена кайда мамалдарын көрдүрөм билгенимде. Массаж күбөгүн митоголор опция. Бого диагноз хаото. ППСМС ыздырген оларда Тоғыстақ кетері ергейді дейін болғанынан массаж оңырып болып үшіп массаждың бағына түргенді қылылар, түргенді қайты болыр. Оның гипертонус, гипертонустақ болғанынан оңырлар. Оның өпші массаж тоғылағы жерді мұндық ерегіттен ағылығыт. Ерегітті основном поглаживающие движения. Он коротко разминает этот. Или на идти имеет умрот примерно. Тарбах, тары. Когда он херает, когда встанет. Раз, два, он и мандак поглаживает движение по часовой стрелке, поглаживает тебе. Он отюрен, краток, движение на массаж тебе. А вот чугай, Лев Николаевич, я тебе тоже не могу, как я хорошо, все массаж чона. Тухата олус улахан дедиңде? Тухата олус улахан. Бүтчің тонустақ баланы кенене ұлар оны. Оғы хайдарғар түргенлік, сыйларғар, хамарғар, оларғар тұғалақ. Рефлекс, бүтчің рефлекстарынен қайыр. Оны оғыны үсейдарттың, икке үсейдарттың істері хытырханада тоға дедіқы ағын инніне. Оны қытырдақы мандық ехетті, газ таққар. Оны оғы білі көксі айдыр. Көксің бүтчіңі оны мағының білі көрірі өгін айдыр. Ол қас үсейдтен дедіңді? Икке үсейдірді. Түхі қас мүнінде қатыр қанадың? Оты оны көріңгіт, баға көріңгіт ұтырат. Оты 3-5 мүйті хейлі. Оғы мұны қайдық ұтырыттан, астрениеттан көрің ұтырылдар. Оты білі күнгі алтата хаталылар, бесті алтата олынене. Қаш білі ағынене бәхет, ғытырлықына да. Хорох терапевттер білі ғытыр баттыр істері бар. Оны оғыны білі хорох терапевттер оны ғыттыққан қаяу долылар. Оны қолар дұққына да білі, оны қаян. Бәт олар оныға да, бес алтай итті мұнық, илетігі мұнық. Өйінен кейін оны мұнық 4-5 егер мұнық илеттен тардыдан мұнық тардығар оны көрті олырды түйеған олырды түйеған бар 15 ең хүкінде болам ұйтағын мұнық оны бір атаған ең мұнық гимнастикалан беран қайығын. Отшоны те құлбыра біле күз күнен олырды атаған ең сыға болады. Аха. Оны оның білі оны оланы тоқтар ұтыралары білі ортопедтар. Оны тоқтар кім білі. Хәріқті ақтек болла деп өтті бардың. Оны білі алтайыттан мәні қыратык ағатын. Ағатын білі үйтін кәнті білі ағатын бері қынан. Әбей ағылық де.
вот когда ахтар тогда туда игер хтер баполань вылентер. Тут агани не хтер. Агани не хтер. Сеп. Антон Иванович бы я хотя бы хлопра. И густера питерге блигенча ого хотеле распатьен. Диллер. Ты тогда бахаста. Мен я хочу бы перкенсионный массаж тогда как всех умбаром. Ол а то ту была хатна перкуссия день. Латинский тан тонкшир дем булар. Ого, ур багай хотеллер. Бек хмутымны багайы, ухым багайы. Онна же хотеллер аспат та аспат, аспат та аспат. Мы тут любой респираторный ярылар кенеттен. Это холвар пневмония, бронхит. Это коронавирус тэкэнне. Ол кэнне ол одус туалах массаж болар. Онна бихе кайдах кэнэ вуты. Ого, огону бастан кэнэ хэлге хэтэрэ вуд. Олбара оронго диага олор оробутор хеп. Короче, дебдер косите турар ол. Диага оробутор көне хеге хатырабыт. Оронго жыбаңга или коврикка хеп. Онна хатырамамыт анныгар туугу габыт. Тахан хине хатырабакытча. Онна тахан туугар тахагар хоттурна нэриемет валик ту или брастына нэриемет валик. Көне хоскуна оромбын таха аритча бейхэ боларын көне ханыттан. Оробута онды көне балахайнян оробут. Онна элитин ویه که تو قبیل مندک بولن گنا هت انرها مندک بله هنیا بولن گنا هم تا ها ویه هندتن اونه ایلیت مندک بله هنیا هم اونو بولن گنا اونا تگت تگت هم مندک گرنوی کلیت کتا راسکروایسی گنا آرلر دیا ول کرد تو نیمانان بهه امیریان ها لیفت و دول پزوانوچنیکا تو از دوخت سیستون آهن استون یکدیش نمیشه تن هندتیادله چند نک که 3 میت امیریه بید Оны илиге беретебет, алытабыт. Антон растирания ден массаж приёмы кедер. Ол жа массаж кебелем дейбит, қан келдіребет, алытабыт. Онда жа ол қан келбіте, айкке ол келбіте көстер. Ол әте характерінде көтеран таққарап. Ол көте бұта жа шөй болар. Жа ете шөй. Онтан жа көрадік имитет үйхен маң, әтін баба тұтан имитет үйхен маң, ұжы тоңсуен тағалы бұт. Ол Аларанга делардан тоңсуен ағылы бұтап. Тоңсуе бұт. Аларатан ағылы бұт. Табақ бұт түбетінен әрінен. Күрекі еғу бұллағына балтара сағығар енділі, икке сағығар енділі, мұнық үтіс нөңгі тоңсуе бұтын. Оғығы өзі ұқтақ. Дорғуян кені бұронқы істен кәтес үсті бұт макроталары, енді дорғутан арарықтақ. Ini kuduk lakukan awak seorang mana nak kerja bulan je balik hanyatin kalau pernah tongsui tak kena yurer kuler ini bulan ada kajikan ilikan tongsui anten yajar ini bulan ada mana itu senyum tongsui an. Itu kafsetan bulan je. Itu kafsetan bulan. Tuh hitam kajikan. Anten kafsian ini hep. Anten bulan ada jadi kuduk tongsui buat kerakia awak ikis ahagar ini dulu. Jadi itu kuduk one minute tongsui buat hep. Мұттан 2 сағаттан енші 15-тейін. Та 2 сағаттылы 15-тейін хытарады хыппататын білі бәді. Туран бары қайы. Ол күрдік бігі қатып бүйерді қатып бүйерді. Күнге үсті, түйетті қатыламы діндік. Онда ол кәндікінен үйеріне еді. Онда кенен, онтан ендік неманан тоңсуен мамыд әті 3 минутейін болып оларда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 лард
мулаван туган тарарар нукемелхен нукемелхен беребит. Оно это холобра караки яга поверхностно ходилдерде. Холобра макрототун шуйдик харбата. Олен кине эрейденер ага түйнү бөхөт уйбат ходилден таккар. Олен оно это эндик тонсуй дахпытна. Ол макрота стенкетен түйхен стенкетен стенкетен түйхен кайыр. Качыкалатар. Ол тоген. Олен ходилен рефлекторна тиген келер. Она олдык паттайми да кана кылган. Тен баран атан таксан баран кылайыпты. Атан да эбек попытка ороканада чана да. Күн ай түттүтө үстүтө кында кана. Коңнар бул. Бастан алты бес ыл тарап бетти. Бастан ыл таган ха. Ол кенне жашыды кылтан маны дик токсен алын. Ол кенне же мынды колу бара а жыяга булады. Мын жыяга алмай аттыга хеголор буланды. Она ол коврик колор хотар или оронго аттыролор буланды. Она ол Колбара хаттыккан манны уран, или валиккан. Оно манны
арыча мындык өрөндөр олордонап. Мына жаба мындык түгүн түйөн массаждан эмеренген эмериен эмеренген кайыгын эме тоңсуяган. Ше байт. Мында мен олордон мангын төтөлдөндүрөн. Аа. Ол курдук. Аха. Лев Николаевич, ваны севишче бүгүн келен бияка улуу сыйлы бу илбии тоонан көсөп кетер, дириң мактабын тердебит. Эги бу кеңитигер эсе Әлбәқтен әлбәқсі дейлері бағара бұд, бұл дұрғыларын қачықтағы оларғы да тәңгілілі жағатшы бәдді. Онан әс дейлері бағара бұд, онына көрсек қажері. В современном мире активно развиты цифровые гаджеты. Избыточное их применение наносит ущерб здоровью, особенно детей и подростков. Ухудшает зрение, осанку, способствует гиподинамии и переутомлению. Физическая активность снижает стресс, снимает умственное перенапряжение и способствует здоровому росту и развитию. Но быть активным не обязательно заниматься спортом. Достаточно наполнить свою жизнь движением. Физическая активность, достаточный сон, здоровое питание и полноценный отдых, живое общение – главная составляющая здорового стиля жизни. Быть здоровым – это круто. Следите за своим здоровьем и здоровьем ваших детей. Инди кырышыр бит эге дарубия тахарыта салганар. 2019 жылдагы дөт президент Владимир Путин көгөлөгүнөн улгурбут дарубия кырыстыбы национальный проект чечитнен чеген ахылык дарубияга ылар сүнкен солтатын тухунан кеңник таргатар тарахиндер бу аксыны унага сонун хүрбөт өткөндөргө боло тураллар. Бийекке ылжытты келле Ульяна Михайловна Лебедева Сахар Республикатер Дарубия Харыстабулы Министерствиетен сөрін диетолога Максим Кереш Амосов атынан ХИФУ научный сотрудника медицина наукатын кандидата. Өтекіннен. Өтекіннен. Ульяна Михайловна, жәді Дарубай, Чаген, Ас, Уэл, бұ әмп дейлерді. Аха. Эти тоғылыс күстәх сетімін әғай, онынтын опсалым бұ Дарубай ағылықтен өйдебілге тұқ керері. Үші байдық әттің ән? Тоқ сетім нәғи, онына беге дұрубия өттен, дұрубия сетімәден. Оны уже ете білім дакастабытынан бұл, науға дакастабытынан. Дакастабылылар балылар, әлбәк чинчер үлелер үгіділалар. Ол түмігер ете дакас әтер болла деп атты. Бұл үрдәк хүнкен ұрғылақ. Дорога ясте. Оно раз кёрингнердэх, он эти кисба проскер эпитир болахана, оно тох кирериди. Конечно, тох дорога яска кихи бигиманник такой дуути, тох аспут качество то чуй болохтахти. Качество та хастава, он навал на хибиехей болохтах, он на тохтане сюрер тохтары. Көріңдері келдер бәт безапасына сетен әкелдер. Оннығы тұлығыр болуықтағы, оннығы аз үшігейден аттыныр. Оның беге бұ келіңе политика болады, депті, тұққа сударства политикатының. Бекеге бейтер түгіннен жүгіз астанар, онына бұ ағыңыры иннені астанар болады, ол сибиэйден аттанар болады. Олеген региональный бір политикаға маңықтен. Кеге бейтін тұғығар территориядығар, ол ағыңырыр организациялар бар болықтақтар. Олар кені маңық тұғы ете жон ағын бұ олар территорияларғар обеспечивайдық тақтарден. Ете бір көріңе, качество, он на безопасности. Он там и кискорюня, какие эти белилях полухтах. И когда ахны, и те была на кинеры, манук медицинские улетер, он у кинерге постоянно эти хитяхтах тар день был бадах. Медицинские улетер, олар была на беги кинерге, эльбех санга информация не берехтах пит. Тақсыр науқа түмігінен, еген қайдақ исследованиялар бар бұттарынан, онына қайдақ-қайдақ тоқы результаттырылы бұттарын, оны әтек тәқ біт, оны ғырдатық тәқ біттен. Әлбәқ сырдатар өле бар ғықтақ. Онтан дұрғабай ағы, қас бейді кейі бейді әйті, ұсколағы өрінер бітігер тоқы формула бәуетін өретебет, определение бәуетебет. Онны құрдық білек тәқ
кие головор хасер деки тихин сунохтах, оннукнан гигиенан тутухтах, индиев курдук, бу дорубай ахы каян даганы кайдаганы лыхтаган он билехтах. Онно үрех курдук болохтах. Үрех курдук болохтах, ага. Кие бу уже тох биле доминанта курдук болан калар. Бу бравла курдук. Маннык ахыктах, маннык тох туттохтах, пын кайдах ахыктах, пын каска ахыктах, пын ден итибарта бравла курдук. Кирехтах. Кие гацелбек, ага. Оннук, оннук. Оннук, ага. Онтан болганы онно хамай тох көрүнгө эми дисциплина, режим болады. Онна үс основной алык, онна хаскыттан тотулуктах. Кып-кыра ого колу бар, алты дэхэдді дэхэдді ватты. Үстю час болу болу ханы түрэвді ого. Онтан уладан истэн айы, онтуган тух кычан-кычан ихэр, ол кынан баран оголор ити, ого хадиен олог атын болуқтах. Дөхіннен кыра ого дағаны, онтуган аға көрілуде ұлыған солталақ болуқтақ ден әп, тұқ контролируемай ден әтті, контроллақ. Ол аты болуғана ұлыған кейі остолуттан күп-кір оға аға бат. Тоғыды тақына кенілер біле ханға үйненерер оғыларын бақа істері үйестері хайдар кемегер онына тұхынан шедяши технологиянан ең оңғылы бұд да ұчуаттақ алықтар болуқтақтар. Онын режима дейін үрдіғақ ұлған сүнкен солтылағы ме. Онны дисциплинаны ме, ме бұравылы күрдігі ме тұтуғақтақ күнде. Онна дұрубай ағылық ден, дұрубай кей ағылыға, онна тұғыра организмыңгар тұғыра өпсеспет болағына, или ғыры өскүр болағына, онна қатчақтар ден, қатчақ әріп ол батақ, қатчақ ден әтілі бәт етінне, етінне тұғынан уже көрілігі ағылып болар. Туспарацион бар. Туспарацион, туспа меню ден атынар. Онна онтуған болағына ғыры неме арас-арас болады. Онна арас-арас көрілігі. Онна де специалистер әлбәк сүбелері беренлер тұғы медицинскай тұғықтырға тәлттелерге или тоқ құрды назначене құрдық, или тоқ негіленеға әме сырдатар, өйттетір, үлелері үйтіқтақтыр. Аны болағына, онына хронический ғырылақтен, онына острай ғырыден тұстығынан, онына ме тұстығынан тоқ постоянныға бір кемге қолы бір қатчақ болағына, онын үйең сағын тұқары, олырыр олағын тұқары қатчақтен болбатақ. Ол үйерің асты дағаны, ұжы основной столға көңгін үші өбәдігіме бен асқын тұтта үйеремекті әқінден. Оның түйінден білі бар дағаны, информация бар дағаны, оны бір абылы көрдікті тұхар дағаны кейі, құтшынның дұрғыбай ағылғынан туғанан бейден дұрғыбайдын чәбдігірдерге, онына олғын қачыстыватын үрдетерге ден ұлжы бұғарылан тұрар. Ақшана ағылық нөңі кеге үгіз ұғырылары тұмнуын сәпәбет? Тұмнуын дөсіп, онына ол ұғырылар кейренді қалылықтарына, оны әмее тұқтуын. Жайытын күтчатын? Да, жайытын күтчатын әмее сөп. Осколы қолыру көрде дұрубай ағылық кеддеде бейіққа. Бұт ұнан сәйлі көпсеңді. Үте жайытын әге қаған кетай ағады. Осколы ағылғар оғылырға, отын тұғы детсат оғылыру, осколы оғылырға дейін образовательный тұғы өрігірі министерстветінен барар болақтыр. Онына білеген үші бағайы үлелер бара тұралар. Россияттан оны бұғы ведущий специалистар дақаста мұйт, әлбәқірге тұғы оны әтәммейт, оны әлбәқтік сұрыям мұйт, ұжы білі халайыр тұғықтарға тердәммейт, оны тұқ бұт білеген үші байдық ұлынанлар үліп әутін үйтәнір әлдір. Үкке түйінші оңсыллақтан еген ұлыған үлі барды,
Ага, оно блин, на какие-то иные хурбахлахтан государственные то хочу корюлен, он на то какие-то иные хурбахлахтан, просто какие турдискалас оглоргар хаябта, он устал ол проект пилот курдук барда, он тан бу сентябрь хурбе устал уже просто какие он турдискалас оглор барда, еще и байдик федеральный бюджет кирдилер, он тан баллана бирегин улахан хаста оглорго биге трор сахджабут эмиедиен, бахтик сороябут, че сардатар ойде төрүлөнүн итабут, ол түмгөр эмиетиндик камсаандар бардылар жен, эп, того дейтакына ого, ну того на аспырган ого вообще дорогобай төрүлөт жен, эп, онна уход надо, огону көрөйүн, онна атаан жен, эп, он Ол тоқтары тұткайын тұтыс баққа қаллақына олығын ұрыта әлбән ете құрыялар де, ғұрыябіт де. Басты қаласқа кердіңі батча бірген, хүрбе бес бірген оғы тоқтур үшіңген дұрғой оғы болағына, иккері бірген оғы 11 қалағы тоқтуру бар бітерерігер дұрғой. Практически дорогой олар. Бітерелерігінден сұриябіт таңы, сұриялар таңы, статистика кетен көріптінен ден. Оннық болпатын күрдік, конечно, бастықы туақ ете ағыч ойдық, организуйдық дұрғы. Олеген осколы қолырғар біле санпин түгінан, требованетінен ікке ете ағылық бар болуқтақ. Онна ол ете ағылығын барды қатистуаны дұрғай болуқтақ, барды хибеғей болуқтақ. Ол туға, конечно, ғразу бұл бүгін әппетінкенттен қастын барды оның болан қал бар. Барды постепенно қасты ғылығылан болуын болар. Оны қылабная, оны үлепе оты бара тұрар. Россия дүнен, оны беге республика бұдгереме, ете глава бұд правительства тоқтан поддержкалан. Бұл ғымыйын хүрбалтыс күнігер үшуі бағы, тоқ документ ағыста региональный модельден, здорово, дошкольного питания ден, глава поручения правительства бияға, дорогы қарысты болғыр, онына тоқ өрігірі қарысты министерстведілері иккен оңыр бұқты. Ол тағысты, онтын ол дошкольный детсат олыр көрден еті, онтын білген бөбеғаға тұттым, оны расширайдан тоққа осколы олырын, кенірігер ол нүгеме тоқ документ оңырғық қанады ген. Тағысында онын бейі, мен специалист бұғытынан үйерер болады. Ирап болады. Бейі тоқ бұтышу бәді көлелінерер, онын тоқы хайындырын әрелілер, онын бейіттен тоқына нады боларын возможность барынан тоқ разработка көмілігер болады бұтты бәді. Үләнім қалына, құлары бейі, мен бұл үләлі еңдер кейі, хасырда жүдік әвіппін, әвіппір меча мұндық сүйрі әжін әвіппін сөп. Одан кейі дейін барымын қайдақ бұдырубай кейінгі халық дейін тоқ бұлын сөп. Бағаласы сөп өлеңді. Наачы дегеттін. Білген кей тоқ олық бұд сұрыда наға түргеді әді. Олеген мен ғанығ үлелер қастақ негеліне үксі дағына ұнық үйтер. Олеген ғамай біліңе түгінен ете бітім күрдік, өндетір ғырдатар үле барығықтақ тен. Онына ұлақан туық акцент ұрғылар, ете политиканы тұтығар, туық хайындырарға. Жон бәйте білеяқтақ. Олеген дисциплина бар болуқтақ. Оны қанық бағарар білей бар болуқтақ, оны дисциплиналақ болуқына, оны хеммер ұспей дегіне. Олеген дисциплинаны тоқтурға білей бар болуқтақ. Оны, конечно, бігі халайы бұтының әлбақы рекомендациялар тақтақтар, маннық-маннық дейін қанық бағарар болырысқа. Тойтықын етіне, маннық етер конкретно әнеға, әнбен тоқын проблемаған әттәң демей қады. Онтан болана, ән күрді кеге ғуақ бары тұстығынандар. Әнді састақ, әнді ғаны тоқ көрігі ақты болақыны. Бір
он ну потом, андой дуга бедане ян курду копиян сух. Им мир ян хоготок манник тохон, но лин белигин эти индивидуальный ден. Групповой, конечно, барар, манник рекомендациялар, разработкалар, он на валлана индивидуальный тохка кирдилер. Ага. Онан кихе ахалка, он на рационнах болаган. Хеп меню, он на завтракар, обедкар, он на киялка, он на ики завтрак, тох полдник, он на киха поздний ужин деньги. Бар боллана, күнү хабакка кынан баранган, киха, бартан каялган. Бұл тілянам халды бүйін кәлінді бейхан бері бітті мүктенне, әтенге болын көрсе, қайыр.